Na Lochlannaigh Réamhrá. Thas a ré le Lochlannaigh bhreis is 1200 bliain ó shin sa bhliain 790 AD, agus sríochna sí beag nach 1000 bliain ó shin sa bhliain 1066 AD. Tháinig na Lochlannaigh as an Uróid, an Túlan, agus an Danmhairg. Ceantar ar a dtugtar na gcrích Lochlann. Ó dhearradh an 8ú haois a ragh thosa go leor fearr Lochlannacha ag taistil thar lear. Cheol na Lochlannaigh go dtí go leor áiteanna ar fud na Heorpa agus níos faide i gcéin. Thaistil siad go héireann agus go dtí an bhreatain. Áit a rinne siad rúthar ar bhainisteocha agus ar phráidsbhailte. Cheol siad freisin go dtí an Rank, an Spáinn, agus an Idal. Cheol cuid acu soir go háiteanna cosúil leis an Bheonlainn, an Rúis, agus an Turc. Áit ar frádal siad airí. Chua daoine eile siar trasna an Atlantaigh go dtí an Íslann, an Ghraonlainn agus fiú Mheiriceá thua ar thug siad Vinland ar. Céim fág ar thaistil na Lochlannaigh. Ní a bhrúthar a bhí a gceist do gach Lochlannach. Bhí go leor acu ina bheirimeoirí, ina phrádálaithe agus ina lonaitheoirí ag lorg síl níos fearr. Bhí tal an nua teastal ó chuid acu le feirmeoireacht a dhéanamh, mar ní raibh go leor talún maith i gcríocha Lochlannacha. Thaistil cuid de na Lochlannaigh chun airí cosúil le Fionna, Ollan agus Aram a phrádal. D'oibre cuid acu fiú mar haidirí i dtíortha eile. Ba cheoltarí den scá iad na Lochlannaigh, thug siad báid láidre tapa ar a dtugtaí lunga fada, longships, léig na báid seo dóibh taistil achar mhóra trasna na farraige. Bhí na lunga fada éadrom agus caol freisin, mar sin déitidí seoladh suas aibhneacha chomh maith leis an mhairg oscailte. Chabhraigh sé seo leis na Lochlannaigh inneocha trádal agus rúthar a dhéanamh go domhan i dtíortha eile. Bhí na lunga fada éadrom agus caol freisin, mar sin déitidí seoladh suas aibhneacha chomh maith leis an mhairg oscailte. Chabhraigh sé seo leis na Lochlannaigh inneocha trádal agus rúthar a dhéanamh go domhan i dtíortha eile. Rún. Ba iad na rún na litreacha a úsáidú in aibítear na Lochlannach. Ghearr daoine iad i gcrainn, i gclocha, i mital agus i grábha chun ainmneacha, teachtareachtaí nó simbalaí dríochta a scríobh. Úsáidú clocha rún chun cabhrú leo an rud a bhí le teacht a léamh.